Mae'n holl bwysig i ni postio yn y Gymraeg. Mae'r perthynas gyda ni gyda'r pobl sydd yn siarad Cymraeg, y dysgwyr hefyd. A hefyd, y ffordd dyn ni'n postio, dyn ni eisiau apelio i pobl sydd yn ddi-Gymraeg. A dyna pam ni'n neud e'n ddwyieithog. Achos mae'r Cymraeg i bawb. So mae'n rhaid i chi gallu siarad y iaith i fod yn rhan o'r pethau dyn ni'n postio. A dyna'r neges holl bwysig i ni, bod ni'n postio rhywbeth mewn ffordd sydd yn agored i bawb. Fi'n credu bod yn bwysig, mae'n dangos bod nhw'n cefnogi'r iaith, a bod nhw'n eisiau denu bob math o bobl sy'n byw yng Nghymru i prynu nwyddau nhw neu i gymryd sylw. Mae'n beth bwysig mewn gwlad dwyieithog yn dweud. Mae dwyieithrwydd yn bwysig iawn, yn enwedig i rei teuluoedd neu aelwydydd sy'n dod o gefndir dwyieithog. Weithiau ydych chi'n cael un rhiant siarad Cymraeg a rhiant arall siarad Saesneg. A mae cael y dwyieithrwydd yna, yn enwedig mewn un dogfen, lle mae flip wedyn fewn y ddwy iaith. Yn neu sgyrsio'n hawdd iawn efo'i gilydd wedyn, os da ni eisiau rhannu neges bwysig neu unrhyw bodaeth efo plant a teuluoedd, mae hynna'n bwysig bod y ddwy iaith yn hafal wedyn. Wel, os dwi'n gweld busnesau'n defnyddio'r Gymraeg ar cyfryngau cymdeithasol, dwi yn fwy debygol o'i cefnogi nhw. Ie, fi'n credu mae'n rhywbeth sydd yn dda yn enwedig pobl ifanc sydd yn byw mewn rhywle fel Aberystwyth a falle bod yn rhywbeth eitha Saesneg a di weld busnesau'n defnyddio jyst y Saesneg dim yn Cymraeg. Mae'n bwysig defnyddio yr Cymraeg a'r Saesneg, achos mae da ni dros 20,000 o ddilynwyr ar tudalennau cymdeithasol ni. Felly mae'n bwysig, ni ddim yn gwybod pa iaith mae rhywun yn siarad, so mae'n bwysig wneud y ddau. Mae'r iaith gyntaf fi yn Saesneg, ond nes i dysgu Cymraeg. Mae'n credu mae'n mor bwysig i cyfryngau elusennau a wneud yn dwyieithog troi iaith Gymraeg a troi y Saesneg hefyd.